аңларга. Хәрефләр өйрәнербез, күздән чыгып уйнарбыз, сагынып көткән мәктәптән без бер кайчан да туймыйбыз. Исәнме? Һаумы сентябрь, беҙҙең яңы йыл инән башлана тормошҡа яҡты яңы йыл. Без мәктәпкә барабыҙ хәйерле сәғәттәрҙә, эй мәктәбем, өйрәт беҙҙе иң матур ғәҙәттәргә. Беҙ синдә сынығып, ҡояшта янғанбыҙ, ҙур булып үҫкәнде, һиҙмәй ҙә ҡалғанбыҙ. Бик күп нәмә белермен тыуған илем тураһында, мин бит инде бик дөрөҫтән әлифбам бар ҡулымда. Дуҫ, татыу, матур йәшәүҙең серенә төшөнөрбөҙ, бик тырышып уҡығанда уңышҡа ирешербеҙ. Һау был баҡса тәрбиәсен, мин бөгөндән уҡыусы, яҡты мәктәптә ҡаршылай беренсе уҡытыусы. Сәстәремдә аҡ таҫмалар, аҡ әләп ҡыҙ булғанмын, ҡулыма ғөлләмә тотҡан уҡыусы ҡыҙ булғанмын. Ҙур теләк менән уҡырмын, бик күп белем алырмын, тырыш уҡыусы булырға бар көсөмдө һалырмын. Был мәктәп бигерәк матур, уттары балҡып тора, дуҫтарҙы саҡырабыҙ сентябрь байрамына. Ан бирәбеҙ беҙ сезгә, һәр ваҡыт һеҙҙе тыңлауға, мәктәптә лә, тормошта ла яҡшы